Hei, Maria siin. Ning tänane video on Elli toa koristus, kus ma siis võtsin suuremalt Elli toa koristamise käsile, tõstsin natukene mööblit ümber ja sorteerisin kõik tema mänguasjad ära. Mulle meeldib aeg-ajalt kõik laste mänguasjad nii-öelda üle käia, ära sorteerida ja samas ka ma leian palju asju, millega nad näiteks ei mängi või mingid pudipadijad, mida neil vaja ei ole. Seega neil ma siis viin uuskasutuskeskusesse, nagu ka enda riided või mingid muud asjad kodus, mida mul enam vaja ei lähe, viin ma alati sinna. What do you desire?
Ja Hellituba saigi korda, mänguasjad ära sorteeritud ja mööbel ümber tõsetud. Ning selleks korraks ongi kõik. Kui teile video meeldis, pange like, siis jälgige mind kindlasti siin YouTube'is ja näeme juba järgmises videos.